ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤ ꯏꯇꯩꯃ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯕꯥꯂꯥ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯞꯄꯤ, ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯤ ꯃꯤꯗꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯗꯤ ꯂꯨꯗꯅ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯧꯗꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯁꯥꯎꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥ." ꯁꯥꯎꯗꯦ, ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯂꯝꯁꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯛ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯄꯩꯔꯞꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" "ꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕꯤ, ꯃꯔꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕꯤ, ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ." "ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯗꯦ." "ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯏꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ?" "ꯍꯣ, ꯀꯥꯏꯗꯤꯌꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯅꯅꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ? ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯊꯤꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" "ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ." ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ꯫ "ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯌꯥ, ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯖꯧꯒꯦ? ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ." ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ, "ꯍꯦꯔ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯃꯟꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯒ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯗꯕꯅꯣ? ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ." "ꯏꯁ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯝꯆꯠ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯐꯖꯕ ꯃꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ." ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯍꯟꯗꯃꯨꯛ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ." ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯅꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯔꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯔꯕ? ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃ? ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ?" ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯊꯥꯗꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? "ꯏꯇꯩꯃ, ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯉꯨ." "ꯑꯣ,
Nangi si namasigi michang chang ni bakai tu ni nya. Imagi michang chang bana chadi. Ajumba duduk haijabadi. Nang bu kayam phaba mino. Ha. Yum masida mire moi tu na nang leiba natro. Sel thokpa thabak bu kari sugi nang bo. Mingondagi sel ni dana leiba natra nang. Angang nang asidi khangni. Nakhoi ta chawda takhoke. Ai bu usittaba. Ho aigi iyamba. Aigi ta chaw. Aina ta chawda sel hangba. Sel ni bada kana laktuna thingba ngam doriba. Ho aina nabe ma aina thinga doriba. Yengu angang nang. Aina di angang ni haina khali. Aduga nang di nama hanubi sigi michang chang duna aingoda onchenba. Eteima sagai amada onglabadi mau ama oirabadi yum maduda sagai aduda leiramliba miyoi sing aduga nungsinana makhoige yanaba chatpa ngamnaba hotnabiyu. Migi imung manungba thugaibigi haina khakhanbigano ko Eteima. Arubidi wangthoigi wahai sing asi tabada hen magi makhoida wado thitna sauningba haibado oiri. Kaya da usitriba angang ni yenguni. Hai, nangido aingonda pautak pirib haibadura. Ai asin nathaki ahalni ne. Aingondagi hanba oijaba tarabasu afaba pautak pibadi karisu kaidi. Chahi khaidi. Eteimagi phatriba pukjalda khara semdokpiyo haijabatani. Masi ingoni masi. Tasengna nangi se aibu usitre. Khangni dana nakhoi. Arubi aina kai tawrake haibada namit thitna yengo. Eteimana kari tawdoiba. Tawningba tawna. Laimahalna machanupa atombada yengduna. Ibunga, yari to. Nungda ising chairaga karibu kanagani. Haibong manungda layba tin na haibaduni. Miyoi pagi phattaba pukjel haibaduni. Nongmadi soiroi, tin na chaba. Matam ngaisi. Arubi, manimgi wahai aduna. Mana sauriba aduda. Hena mathoi hapkri. Aibu, haibong manungda layba tin kaina. He hanubi, nang yengoba. Nayumasya, nabi ma inalaktringay matam aduda. Karamba phibam da layrami. Chariba nathibong adusu ipamna aigidamakta unbirakpa awun lawadudagi lokpa phaucheng oirini ne. Masida wangthoina khumi. Ho pijaningdradi Eteima napamda chatpikhro yarina. Hai, karino nangna hairido? Aibu ipamda chatkhro kaina. Kayada ngamliba angangdi yengune. Nakhoita chawdo handa halakisan. Ngasidi chap chaba thabak ama tawki. Singnaba yaba arubi nata haibada. Ngasidi chap chana khangange. Ho tawro. Eteimana apamba aningba pumnamak tawro. Yum masisu mathak makha onge ge hek onthokpiro. Laimahalna adomba nangbu yare kaidauge. Samu mathunda pena khonglaga karisu kanaroi. Ima mapok khudingda Eteimagumba nupidi aigi nupi oina khak lauroiko. Magumba nupidi michanaba phau hanna yengoi he. Halake. Magumba nupidi mitchina phau hanna yengoi he. Arubina sauningna. Hai, nang na thokari le. Ha. Aine ai khoidause som sauning lak tawri da ai. Laimahalna amuk. Ho yari to o. Emung asigi thabak tawnaba nanai nubi ai leijari. Yani ai chak thongjaruge. Masida Arubina asumna hai. Thongba yaroi. Chak amada thongba yaroi. Karigi chak thongba. Leiriba phaucheng ase. Aigi awun lawdagi lokhiba ngaktani. Maru ama phauba chaba yaroi. Aina kari tawrake haibado yengudana noi. Hai. Karino nangna hairibado. Adugumba wakhak haigano. Ho haire. Maru amada chaba yaroi haisini. Pisu pijaroi. Aigi maida khut thaba ngambi nangbu. Karigi aina aigi ichak idan pijadoiba. Song pi hek pijaroi. Wangthoina amuk hai. Ho aikhoidi Eteimagi ran chaba nachade. Tachaugi maran chajaba. Kanagi tachau. Mahakasya. Haujikti aigi oirabani. Aitagi. Hana nakhoi gi oiramba yai. Haujikti aitagi oiraba. Aina hairiba sini. Ngasi haiba numit asidagi tongana chagani. Chakhom pulloi. Namana chana khwenisu noi na thokpa ngamnaba chajakho. Laimahalna. Hai. Nangna ai asibu kari oina ui. Imawi bema. Nangi wangang sangangsya yamna ka helabani. Aina khangge yaungnamak khangbani ko nang. Ho aigide hairiba sini. Makhoida chawdo yumsida handa halakisan. Ngasi haiba numit asidagi tongana chagani. Nakhoida chengmaru ama phawa piroye. Magi pokjal pikpa phattaba matawa sida wangthoidi sauningbana loire. Mayambana lauriba matai mani khanduna makhut ado khro khotna maha khangi. Laimahaldo mamong nupigi wahai sing aduna magi thamoida pankhre. Laimahal mamittagi mapi sintharakduna maha kaple. Mahak na hai. Masiro.
Imau panglubagi mahai. Wahi singa se tanabro. Aina icha pokcharuba. Hey sor, mamang mapok aduda. Aina kari iralang jaghiduna. Handak muki mapok asida asumna ohelibano. Wangthoina mamagi matawaduda. Ima, karigino imane kabliba. Nacha ay layriba sidi. Magi machak maral amada charoi. Nacha ay thabak suki. Sil tangi. Tanja sida khomba sumayumda changlakli. Mamsilaklaba matam aduda imungi miyoi sing aduna mapalda loina chap chap leptuna lairamba aduda mana magi nupida onchinduna hangi. Arubi, kaidonare? Arubina khummi. Makhoida chao. Ay yumsida makhata na leiba ngamlaroi. Ay teseng na kijari. Adu boba, kaidorageba. Ay ngonda mayek sing na hayo. Kari oini, tu, namasiga, nanang nupa siga manaduna, ngasay diga ingonda nganglibani. Namasina ay gimayda kupak na taribane, tariba. Ha? Mamaydo, mamada sat onchinduna. Ima di kari tobagi, namong nupisida kutariba. Wangthoy na kummi. Tacho, Eteima na imagi mapamda, taba ngamdaba wa kaya mahay, adugini. Pajana hainaraga loiri. Ma haujik sauri. Sigari sare. Ima, nang se ahaldi pajana oire haibabu, onthok na wakal yaudidako. Lay mahal, mana ningjaruba adu kairi. Machanupana, mama magi ihulbu, khangbigadra haina khallubani. Adubu, pumnamak ona tainari. Machanupada mana hai. Ibungo, ima lali. Ima wakal kanta haudre. Wangthoina. Ima na haidubu kaino ima. Khombana. Ima, madungda adumna tawigano. Ima lali. Ima tasing na lankre. Masida arubina sat haidai. Karigi lanba. Lale haidaga kupak adugi chainado. Hekta kokadro. Ayamna sauning libajani. Makoy tacho. Ngasi haiba namit asidagi ay koy tongana chagadabani. Ching maru ama phawba makoy da piba yaroi. Mama machani siya. Kari charaga lege haibado. Imitche pina mukta yenge. Khombana. Arubi. Aibu nang na hairiba wadubu. Ay na hairi siya. Ay koy anigi panabani. Makoy gi karigi khanba. Makoy ani na ay siya. Iyam na patabani na khaliba. Ay gi mayda kupak na thaba ngamba. Makoy tacho. Si. Hoy hairo ba. Khombasu. Magi nupina. Adum na kan na hairaba aduda. Hoy yari. Mapuroy bagi wahay asi tabada. Arubi di harawa na loiri. May thong da mamonok jari. Lay mahal na son hangnana. Imagi bungo. Wangthoy na amok. Tacho na hairibu wapamdubu karino. Tacho hoy na tonga na chakraga. Imaga igadi kari chado na lehogani. Tacho, wakalamok ta khanbiyo. Hey, masidi, nakoy na tawjakibagi mahayni. Nati, nang bo nganglo, ha? Nang bahawjik angang oiribraba. Nama ba singdi, tabak sudo na seloy na tanakri. Imong punakri. Aduga nang na hawjik phawba yumsida miremo ituna tabak mana amata suda na layriba. Nang si saurabani. Nakoy na thokpa ngamnaba tawro. Tacho, ay si tachogi narim khaknini. Ay ba nugsibidrabaso, ima sikidi khara khanbiyo. Chok manayi nakoy ni. Mamong nupita makhut thaba ngamba mama sibu karamba mamano. Ay ba hekpokpa imane haibada tukajay. Lay mahal na. Achawba, nang na ima apo, adu yaw na lana lauraba. Ay si, nang ba hekpokliba namani niya. Mahak mamintagi mapisin thay, arubina. Onthok na suping na widako. Ay na tawba na, ay na phangi haibado ni. Tha khoda na ay gimay na kupak na, adu ni. Hawjik ti kari sarya. Wangthoy na matay mana haijay. Eteima, akoy lankri. Tunga na jagi haiba adu matadi haibigano. He ngang, hawjik wayda na tro. Nang bu, nasong yam na phankibado mo. Nakoy na thokpa hingjo. Akoy da niya, wa machet amata suhayra kanu. Mapuroy bada yengdo na amok hai. Makoy da jo, kana desi, imong da changlasi. Asi haido na, mapuroy bagi makhodang adu da paido na chingi. Lay mahal, wa machet amata haiba ngamda. Domina kapto na layjay. Machanupagi mawong asina, mabo asuki matik thamoy wahalli. Arubina, aroyba oyna, asum namuk hairami. Layriba chakom basida, ay koy yoygani. Nakoy namana chagi thokpa ama, kadayda machakomoyo. Asi hairamduna, mapuroyba bu chingshinduna imong da changki. Lay mahal, leplambado, lay maaydo sat tuthaki, aduga mathamoy sok na kapjay. Ay kilaybag asibo karino. Ay pende, ay ngasidi,
ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ, ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡ ꯖꯨꯝꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ ꯁꯤ ꯀꯞꯂꯅꯨ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯒꯦꯅꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯒꯅꯤ? ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯀꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤ, ꯃꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯐꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯔꯥꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ? ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯋꯥꯜꯂꯛꯀꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ, ꯑꯔꯨꯕꯦ, ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯖꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯨꯛꯀꯗꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯨꯛꯇꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯁꯪꯂꯤ, ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ, ꯇꯨ ꯅꯆꯥꯏꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯁꯤꯅ ꯆꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ, ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯁ, ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ? ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯑꯩ ꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯞꯂꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯆꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯪꯒꯥꯝꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯪ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯧ, ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯐꯝꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯐꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ, ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯖꯗꯣꯏꯕ? ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯁꯨꯛꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯄꯣꯠꯅꯥ ꯑꯃꯇ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯁꯨꯡꯄꯟ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯄꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ? ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯃꯍꯜ
Machanupa atombana nungaikiroi haina khanduna ima karisu tawdeda chasilo chakse ima su chage mama macha makhoi ani chaktu chaminari asumna arubigi phattaba saraida khombani induna mama amadi manaw nupabu inthokduna tongana chari arubigi phattaba pukchelsu nongmagi asum helaklami mama amadi manaw nupada hanna phawba mahak yengde khombagi thamoibusu mana supai paishinduna thamkhre khombasu magi nupina haiba watana chummi khan magi nupina haiba wata induna laikhre numit mari mangani gi matamsu haujinkre lei mahal wakhaldu nongmagi asum khanjinba henbana kharaga cha thaktre masadu hena sonjinkre lei mahal phamungda taduna laikhre wangthoidi mamagi damakta mathamoi adu yamna wajari mamagi nakta lengdana mahak lei ima nang naba pharoba nangdi nachai na haibasu yabide ima nachai yamna waye lei mahal wadi amata haida machanupada yengduna lei somdana khombana magi nupida hai arube imado masangamde kaina haibra ine tombina ingonda ngasai haire ho haibani ngamde haibani phamungda kullaga leiba mali asita khara thuna sikrabari phagadabani isa se wai ama hek sangadabani hera adudi nang su henmandro karigi henbano maram chat asinani asumna nari base kalaktum hek peli aduboba punna leminarini ana yek haibasidi tambangam basunati aibu imagi nakta amukta changlaga kamai tawbano haina hanglubana phadawribra e kari tawbagi makhoita chawdi hanubi asigi manakta changlaga anaba hangdoriba makhoita chaw changba yaroi hangba yaroi haina hariba sini arubia aibu aisi imana poklinida ho aisu khange poaga kaidawrage ho hoi nangna yadradine ai hanglaroige leima halna machanupa atombabu yengduna tapna hairi imagi atomba ngarang nama aigi mangda nangi ta chawbu uramin he mana mama engonda sauri ni haina tawribase imagi thamoise puba ngamde nanga mukta na yambabu imagi nakta kawra udana ima aina kawra basu ta chawna yarakadaba nati wa mangduna tokani ta chawse Eteimagi khudomi matoldani phajana ungduna leiribasi Eteimana yade hairabadi mane karisu tawba ngamgadaba nati phana oidunasu ma se aini hek pukjariba ichani ne se nayambabu amukta kawrasu imana la o hai na hairusu wangthoi mamana asumna kanna hairabada hoi haiduna mahak haugatle mathamoi adudadi khawtak ama icha chana mahak makhong thangduna mayambagi katamne chatli thongjil mapala duda leptuna mayambabu kawi tajo imana nanga mukta lao hairi tajo khombadu manaw nupagi khonjal tarakpa aduda phuk haugatli arubina mapuroibagi khudangda ta paiduna kaino thokhiba yaroi angangsi sangba ngamdra male kari haininglino amukta hanglugi asi haiduna thoi leptuna leiramliba manaw nupabu yengduna hai kaidore tacho imase masaka na ngamdraduna leiri imana ta chawba mukta la o hairi arubina phachang silaktuna kari lakpa chalo nakhoi ekhoida wamata hairakanu nagina jasan chalo yare asi haiduna thonga du satlon chinki wangthoi upai leita mamai leiduna thoklai mamagi nakta changlaktuna tapna phamthai aduga hai ima tachawdo Eteimane yahaude imagi achawba nangna tawriba sibu karino khombana ima masangamda haise ngaihak chatpidradi yararoi ayamukta phachatluge yaroi haibane nupa ngaihaktani asi haiduna thongadu hangdoktuna khomba mamagi katamna chatli thongjil wangma aduda mahak khanglep lepi lei mahalna mamittagi mapi sinthaduna hai napabunga aigana mahabu phangle haiduna kayada harau chakhiba mahagi aningba apamba khudingba maning loina thonghanduna lakhibani aduba madi ngasidi mama aibu biraire athomba nama aigi thamoise puba ngamdrene ima topirosi yare lepo hena kaplaga hakchangdo
ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯣ? ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯇꯔꯥ ꯋꯥꯅ ꯅꯧꯄꯨꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯆꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯖꯧꯁꯦ, ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯛꯇ ꯇꯥꯏ, ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯜꯂꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯦꯠꯊꯔꯛꯂꯤ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯊꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯆꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯜꯂꯨꯕꯅ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯆꯧꯕ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ? ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯇꯔꯥ ꯅꯧꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯈꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯐꯨꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯇꯩꯃ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯩꯐꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯃꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯔꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯪꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ? ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏ, ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫